Mae hi'n bosib, mhen blwyddyn, bydd yr hethau'r un a well hethau, mae'n sefyll yn uwch, ond mae'r un goch na, mae'n bictiwr yn uwch yna. Coed mae'r hôl yna a Rocky, mae'r ddau yna wedi tynnu fewn ar y teg. Mae merch Rocky wedi priodi, a Berwyn, Cwm Henryd, Llanbed, yma wedi bod yn un, maen nhw yn y maes na efo gwartheg, felly mae. Mae'n siŵr bod rhyw dropin o'i gwaed nhw yn yr eidio yna. Ei fferi wy. Na fo, mae wedi gwneud i benderfyniad syth. Ynddi, a dwi'n licio'r ffordd. A rhai mae'n gadael allan o, dwi'n ddim yn poncha na nhw a tynnu nhw fewn i bedrau. Na, dwi. Roedd rhaid dwi eisiau, de. Ia. Mae'r heffer yma, mi'n i roi ryn i'r... O, ynddi. Mae'n cymwriaeth yn ôl. Ond ydych chi'n gallu gweld pan ddoth i mewn i'r cilch syth yn y cychwyn bod hi'n sefyll allan, dwi? Na, mae hwnna wedi licio. Brutus Cheeky Girl, di hwnna? Brutus Cheeky Girl, aha. Enw e dar ar ei fengfa. Brut, wrth gwrs, yn ennill a pi hi a Gary Jones, gwir, yn cael y ceilwobr a coed mor hôn yn drydydd. Na, bydd y pencampwriaeth hain yn ddiddorol iawn. Bydd, bydd. A beth sy'n braf, ti'n bod? Os sy'n gormod amser yw'n i mi, nhw ti'n cofio gystadiaeth? Di. A wyt ti'n gallu neud y feddw, nhw ti'n dy hunan. Ar ddechrau, dosbarth da arall,